Qezayê Elezîz Qereqoçan de inî rocan de yew xebatêka muhîm esta. Şebekeyê awê şimitişî qeza newe ra virazîya û heta enkay 50% proje zî qedîyaw. Hemwelatî zî ena proje ra zaf memnun î û gamêk ver qedîyayîşî proje wazenî. Qezê Elazığ Qereqoçan de nê rojon de yo xebateka zaf muhîm esta. Qeza de viraştişê kanalîzasyono şebekeya awa şimitişî esta. Temaşegerê ma yê delalî, Beledîya Qereqoçan peroyî şebekeyê awê qeza bedilnena, xebatî dewam kenî, heta inkey 50% proje qedîyawo. 50% malîyetê proje hetê SUKAP ra dîyawo. Încisî yo proje inkey Tirkîya teyna 19 şaristono qeza de virazîyena. Çimkû garantîyê ena proje tom 112 serr o. Ha, burada bir parça daha var ya. Reîsê Beledîye Nurettîn Aslan zî derheqê proje de malumat da. Ini proje top Türkiye 19 tene il veya ilçe virazên ama yo tenes Qereqoçan. Iniz emeği, ini amî xu vîyert, pîyerir teşekkür kena. Esnafê qeza zî viraştişê ena proje ra zaf memnun î û helna ver qedîyayîşê proje wazên. Ma wazên daha lez biqed. Ma wazên lez biqed, awk mibir. Ondan sonra tez zaf, wa tez lez weder çamur biqed. Ma nê wazên lezî. Wellahî hol xewatek zaf hol a. Semêr nê kanalîzasyona gelek zemano ma yê pawên. Emser biz faaliyet hey çalışma devam kem. Yalnız binêna hızlandırmış ib. Daha rind, daha nîzamî yo şekil bibse daha na hol ben. Inkey 50% proje qedîyawo û xebatî zî pê hemê lezê xwu dewam kên.